The players are making their entrance. This will be a fun game to watch. I'm Perkins, and the game is brought to you by Meebo TV. Okay, now, the opening tip. Wins the opening tip. Oh my goodness, what a move. With the block. Yeah. ได้ไงวะ Elevates. Porzingis. An explosive finish at the rim. Blows by the D. Blocked by James. Paul makes a pass. Gets a good look. Porzingis knocks it down. Sensational move from Luka. Nice D on that play. Giannis coming in strong to the paint. Pure dominance on display right there. ก็ดังซิตี้ครับแหลก Giannis making a statement with that block. The defender is shaking off on that one. Not much time left now. James pull off a fadeaway. James. Shot is good. Court leader activated. The defender cannot keep up with the rim rattling dunk. A clever fake. Pump fakes, fakes it, didn't shoot, pulls up from mid-range. The players are looking tired. A clever pass. That's a spectacular rejection from LeBron. ก็ Good rush ใช้ deep. ไม่แม่นหรอกมันยิงไปถ้ายิงบ่อยๆมันก็ไม่ค่อย Create ลงอะไร space with a step back. Not a อุ๊ย smart play. แย่ละ Shoots a fader. Here comes the Oh, supermodel. sack lộn rồi, James cắt. makes a tough shot. Doncic finds the open man. Creates space with the crossover with an effortless dunk. นั่นก็เป็นบอทเหมือนกัน Goes for a fadeaway. Off the mark on that one. บอทเป็นอะไรมีคนอย่างละคนเลบอนเป็นคนกับผมเป็นคนเนี่ยเป็นสองคน Giannis coming in strong to the สโลว์ paint. จะเป็นอย่างนี้บ่อยถ้าเป็นห้องพีกอะ The game is tied. Create space with the crossover. Excellent pass. Going rush deep. Oh, Giannis with those long arms. King step. A tough 3-point. ตลก James แย่ hits it over defense. That's tough. Court leader activated. The shot is contested. An off-balance shot, no good. The defender is shaking off on that one. Giannis just casually drops it in. Great defense. An open mid-range. James sinks the basket. There's still time for miracles. Giannis throws down a ferocious slam. ใช่ครับใช่ดูชื่อแล้วก็การแต่งตัว Force the opponent to stop. Time is running out. King step. Fast shot selection right there. ไม่ลง A forced shot and missed. Cut Every time, down. every time. 4, Bot ไปเรียกบอท 3, บอท 2. A failed บอทไปส่ง drive attempt. เรียบร้อยหมดเวลา One. And that's it. The game is over. They couldn't get it done this time, but they'll bounce back. อ๋อ
ชุด2 ชุดไม่ทันเลยเจ๊เขาอยากได้เสื้อผ้าใช่เจ๊น่าจะเติมเอากระซอต่อเสื้อพวกนี้มีเสื้อกันหมดในไดอาตี้เสื้อกัน3 ตัวไม่ต้องขึ้นมาแล้วโยคิดมีชุดเปล่าครับผมไม่มีโยคิดจุดบ้านแล้วอุ้ยเฟี้ยวมาพร้อมกันซะด้วยดิบ้านได้กันปะเนี่ยไม่ใช่ ไม่มาพร้อมกันเป๊ะเลยแปลกอยากหาไอดีกาซอกับเททัมเหรอถ้าตอนนี้ที่ร้านเจ๊มีขายก็มีเป็นโจคิดกับแบมอะแต่มีเสื้อนะเสื้อทีมแต่ไม่ใช่เสื้อเอ็กซ์คลูซีฟเสื้อทีมนักเก็ตของโจคิดแล้วก็เสื้อทีมไมอามี่ฮีทของแบมอะโจคิดเป็นฮาร์ดเวล4หมายถึงโยคิดมีชุดของตัวเองไหมครับไม่เคยใส่อ๋อมีโยคิดมีชุดไอดี The กาซอ players are เททัม warming up. The show อยาก will be มีขายไหม underway หรอ soon. ผมมีกาซอ This อย่าง is เดียวอะ Kendrick Perkins, and กา I ซอเว will ล be 4 the commentator อันนี้ของ for เพื่อนผมมี today's ที่อยากขาย game. มีอยู่คนหนึ่ง Tip off อยาก is โจคิดเอา next. ป่ะล่ะมีโจคิดเอาไหมไอดีผมเองเดี๋ยวผมเปิดให้ผมเปิดไอดี That's ให้ดู some solid ถ้าอยากได้ defense. นะ Blows by the D. อันนี้คนละกาซอคน Some tight defense here. Watch out for the dunk with the right เท่า attack. ไหร่ถึงไอดีโจคิดผมมาเหรอผมฝากเจ๊ขายด้วยไง The นี่นะผม defender เปิดให้ดู cannot keep up. A difficult mid-range shot. Whoa, great D. Wait. Oh my goodness, what a move. Giannis with the Sorry, heavy Ray. slam. And we're all tied up. ไอดีกาซอผมไม่แน่ใจอ่ะเพราะว่ามันเป็นไอดีเพื่อนผมไม่รู้มันจะขาย Create เท่าไหร่ space กัน with the crossover. แต่ไอดีโจคิดอ่ะเจ๊ตั้งไว้ 3,700 แต่ผมเอาไว้ขายให้ถูกกว่านี้ได้ถ้าเป็นแบบว่า The defender เป็น is ที่ shaking คณิ off ตา on that one. Gasol just denies the shot. Open look. Gasol hits it. เข้าเดี๋ยวลุยเลย Giannis coming in strong to the paint. Rises up. Gasol scores with a dunk. จะขัดไงดีวะ ๆต้องรีบ With a big time block. The defender cannot keep up. A wide open shot. ฝั่งเขาได้ดูแลน Durant บุกเกอร์ secures the ได้คิดทอ two-pointer. วิกกิน Oh my goodness, what a move. Giannis on the drive. Giannis, an explosive finish at the rim. A tough shot. The defense was all over that shot.
โอ้ย To the paint. ไอดีเจ Giannis ก็จะ with โหด the ไปไหนไอดี posterizer. เจมีตัวเยอะดิ A contested Right. shot. Nice อุ้ย D on โอ้ that โห play. หลีไม่ได้เป็นเรื่องนี้ Shot clock winding down. A successful contest by the defender. Okay, A forced yeah, shot and missed. Here comes the supermodel. Giannis coming in strong to the paint. Cannot shake off the defender. Blows by the D. Watch out for the dunk. มีเทคนิครีบาว Throws ด์ the ไม่แม่นเลย hammer ครับพี่ down. เทคนิคเหรอเพราะว่าเกมนี้แม่งรีบาวด์ดูโคตรยากเลย Giannis Đang on the đẹp. drive. ห็นบอลกระพริบ Giannis นิดเดียว scores ก็ with ไป a เลย dunk. We're back to even now. That's some solid defense. Fakes the shot. Gets a good look. Damn that. Durant hits it. Every possession matters now. Giannis with the right attack. We got ourselves a tie. นี่เก็บบอลก็ยาก Cannot รี shake บาวด์ก็ยาก off เก the มเนี่ย defender. Blows by the D. The defender cannot keep up. Shot clock about to expire. A wide open ไม่ลง shot. ได้ไหมไม่ลงจริง A อ้าวโอกาส two-pointer. กูมาอ Won't ย่างงี้ go. Cut down. 4, 3, 2, 1. Giannis on the Yeah. drive. Giannis with the heavy slam. And that concludes our game. เป็นยากเหมือนกัน And นะคน there เอา it เซโล is, โซโล่อะ a เล่น big ยากอะ win for them. คอมไรอะพี่โจพิการผมรู้จักไอดีอะเล่นแต่จะเล่นคอมไรได้อะเดี๋ยวผมเปิดไอดีผมให้ดูในไอดีผมหลักๆจะเป็นโจคิดแล้วก็เอ็นฮาร์เวล4ก็มีแบมเอ็นฮาร์เวล4แล้วก็มีลูก้าด้วยไอ้พวกนี้พร100หมดเลยยกเว้นโจคิดจะพรเต็มหมดทุกท่าขาดท่านี้ท่าเดียวท่านี้ไม่ค่อยจำเป็นอะไรยังไม่ได้อัพแต่ผมก็มีเพชรมีอะไรแบบว่าบัตรเดือนได้บัตรถาวรอะไรเงี้ยได้เพชรมีเพชรอยู่1,700มีของดองอยู่บ้างรูนผมก็มีแบบว่าทำได้อีกเซตเนี่ยรูนแบมลูก้ารูนเต็มหมดเลยได้ไปการเล่นอะไรอ่ะเคลลี่พอจอเหรอเดี๋ยวลองดูก็ได้ไม่รู้เล่นไงดีเดี๋ยวซันแต้มไม่มาพี่ถ้าทำคนเดียวอ่ะโจทำแต้มคนเดียวไม่ได้
พี่จะเลือกเรียนเมื่อไหร่ครับ ไม่รู้ครับน้อง ก็ถึงคิวเล่นกับน้องเมื่อไหร่ก็รู้กันอืมไอคิวน่าจะยากอยู่อะถ้ามีตัวเก็บน่าจะตบกันเป็นอะไรแองเนี่ยผมว่าถ้าแฟนซีมันต่างแค่ท่าทางแต่จังหวะตบเหมือนกันอะถ้าตัวมันตบเป็นผมว่าไม่น่ามีปัญหาอยู่ที่มันเฟลคอนแทคไหมน่าจะมีพวกเพื่อนช่วยบัฟแล้วก็เพื่อนรอเก็บบอลมันจะได้สแปมดังได้รัวๆโดนตบมาก็ไม่เสียเทิร์นก็สิ่งคิดเลยเก่งคนจะคิดยังไงอะถ้าผมเล่นไหลเดี๋ยวผมก็เล่นกับพี่การนั่นแหละเอาไปสกรีนไปถูไถถ้ามันแบบลุมพี่เยอะก็ส่งผมก็วิ่งเข้าไปดังช่วยนั่นช่วยไม่ดูนั้นก็ได้ ไม่ช่วยใครนานครับลูกผู้ชาย1-1 The players are warming up. The show will be underway soon. I'm Perkins, and the game is brought to you by Mebo TV. Okay, now, the opening tip. Wins the opening tip. Gasol setting a screen. Some tough luck there on the พี่ three. ไม่ชอบแบบเลยวะ A wide open shot. Durant. Shot is good. A clever ส fake. วัสดีครับสนุก Gasol running the pick and roll. โอ้ย A tough ยิงช้าเกินพี่การ three-pointer. The D was too tight on that shot. นี่ก็ได้ผมเน้นส่งผมนี่ก็ได้ถ้ามันเดินออกมา three-pointer. Oh, an unfortunate miss from downtown. Fires hey, away. center. Durant. Defenders are gonna have a hard time now. To the paint. Gasol with an effortless dunk. Cannot shake off the defender. The shot is contested. Defense was all over. Fakes it. Didn't shoot. The defender cannot keep up. Gasol
Sets a solid screen. Gasol scores with a dunk. ได้ดีแล้วพี่ส่งว่าให้มันแหลมก็ส่งเลยเพราะตัวผมวิ่งเข้าไปอยู่แล้วเราค่อยๆเซตค่อยๆเล่นได้เราจังหวะมันแหลมหรือมันสกรีนโดน Shoots with conviction. Shot clock winding down. That's a bad shot. An open mid-range. Durant secures the two-pointer. Fakes the shot. Excellent pass. Pump fakes. Watch out for the dunk. Gasol with the heavy slam. น่าจะเผลอ Goes straight for a three-pointer. A missed attempt from Boy. three. No. Launches on top of defense. That was not a good chance. Oh my goodness, what a move. Not much time left now. Touch it from way outside. I can't believe it. อุ้ยจิ๋วตัวใจเชี่ยอะไรเนี่ย A clever fake. แหลมแล้ว Touch it. Just denies the shot. แย่ละอย่างงี้ That's too far out. Touch it. กดดิฟแล้วกด Spectacular ชูต shooting performance. มันตั้งค่าท่าในใจไงพี่ Blows by the D. กดเดี๋ยวกดเกมกดให้ดูอ่ะมันจะมีคำว่าไอค่าดีใจอยู่ข้างบนสุดอ่ะก่อนที่เราจะกดว่าอัพพรอะไรพวกนั้นอ่ะ A wide open three. Not feeling it from beyond the arc. Fakes it. Didn't shoot. Great defense. A good look for three. Curry with a circus three-point shot. We got ourselves a tight ball game. Such a smart pass from Doncic. Time George with a big time block. ขี้ตบอีกแล้ว And it's a shot clock ได้เฟร violation. ท้าย Cut เวลา down. ยังเหลืออยู่ 4, 3. Going for the dunk. Just ไม่กล้า casually เล่นเลยเหรอ drops เมื่อกี้ it in. พี่กะเรา3เลยเหรอ We got ourselves a tie. 2, 1. A tough shot. This one isn't over yet. Overtime is on the way. We'll start with a jump ball. And we're underway. An open three on the way. Curry doing what Curry does. ไกลๆนิดหน่อย A failed drive attempt. Gets a good look. Hits it. Create space with the crossover. Gasol with a well-timed pick. Gasol setting the pick. Elevates. Gasol with the rack attack. ให้เซตส่งเป็นเบอร์ป่ะล่ะหรือว่าเซตเป็นยังไง Wide open for a three. The touch isn't quite there today. That's some solid defense. The defender is shaking off on that one. Durant throws the hammer เล่นหมด down. เล่นหมดสบายอย่างงี้ให้โดนจ้วงพออย่าเข้าไปข้างในมันโดนตัดบอลง่ายอย่างเกมเนี้ย Cut down. Shot clock about to expire. 4, 2, a wide open 3, 1. And that concludes our game. And there it is, a big win for them.
ผมไม่ได้ปรับอ่ะปล่อยมันไปงั้นอ่ะ The players are warming up. I'm sure we're in for a great game. I'm Perkins, and the game is brought to you by Meebo TV. Time for the tip-off. Wins the opening tip. Goes straight for a three-pointer. The D was too tight on that shot. A clever fake. Fakes it, didn't shoot. Forced the opponent to stop. Some tight defense here. Watch out for the dunk. Tatum with a jaw-dropping dunk. Going for the dunk. Gasol with the rack attack. We're back to even now. Pump fakes. Jokic sets a solid screen. An off-balance shot. No good. Fires away. Curry. What a beautiful three. The defender is shaking off on that one. What an incredible assist. Gets a good look. Jokic sinks the basket. จะปล่อยแล้วกัน Create space with the crossover. Gasol setting the pick. Jokic sends โทร it ลิง away. ฝากด้วย The shot is contested. Better slow it down now. Excellent pass. Uncontested three-pointer. Curry will hit that shot 24/7. Fakes the shot. To the paint with an effortless dunk. An open mid-range. Gasol. Shot is good. Tight defense right there. The defender cannot keep up. A contested shot, a forced shot and missed. A clever fake. Just too quick for the defense. Pulls up from mid-range. George secures the two-pointer. Tatum setting a screen. A tough three-pointer. Curry's three is always a thing of beauty. Launches on top of defense. A missed attempt from three. No, an explosive finish at the rim. ต้องดูเอาอ่ะแสดงต้องรอแบบว่าโดนไปก่อนไฟถึงจะเล่นอ่ะตอนโดนเล่นระหว่างทางน่าจะยาก Great หายแล้ว defense. A wide open three. Leave Jokic open and you'll pay the price. Oh my goodness, what a move. Wide open for a three. Gasol knocks down the three. อย่าเสีย3พอ2 แต้มปล่อยได้ A good look for three. Tatum. Defenders are gonna have a hard time now. There's still time for miracles. มันอยู่เข้าไปไม่ได้พี่ต้องแบบว่าเลี้ยงให้แบบว่าใกล้ๆผมหน่อยเดินถืออย่างเงี้ยมันไม่นี่หรอก Elevates. Scores with a dunk. โดนชนไปเลยไม่เป็นไรต้องเลี้ยงหน่อยอ่ะยืน Cannot ถือ shake ไปมัน off ไม่ได้ the เลย defender. Attacking the basket. Nails the two-pointer.
Gasol running the pick and roll. A clever pass, an open three on the way. George, 3 points off the board. That's some solid defense. Cut down. 3, 2. Jokic hits it. ถึงนอนท่าให้ปวดคอ 2, 1. And that concludes our game. And there it is, a big win for them. ยังไม่กลับบ้านนะ นั่นดิรถติดหรืออะไรไม่รู้ ได้ยืนเฉยๆมันก็ไม่น่ากลัวไง เราจะเล่นข้างใน2 แต้มมันก็พยายามกันผมแทนอ่ะ มันจะไม่กันพี่ ถ้ามันกันพี่ถ้าพี่เล่นน่ากลัวเล่นแบบเหมือนจะทำแต้มอ่ะผมถึงจะทำแต้มง่ายขึ้น วันนี้ฝากที่เจอ ใช่ครับ มันชื่อปอนเขาจะเอาเพื่อนเขาอีกคนนึงมั้งไม่ให้อยู่นานแล้ว2 คนเนี่ย The players are making their entrance. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. We'll start with a jump ball. Shoots with conviction. Defense was all over. Gasol with the heavy slam. Gasol with a well-timed pick. That's too far out. It's too hard to make a shot from that distance. Throws the hammer down. The game is tied. Gasol sets a solid screen. A wide open 3. Curry drains the 3-pointer. เจียวนั้นนู่นไปเลยไม่ขายแล้ว Wide open for a 3. Hits it. Defense needs to be better now. It's a brand new ball game from now. พี่มาหลบหลังผมไปเมื่อกี้ A failed drive attempt. That's some solid defense. Gasol setting the pick. นี่แหละการ To the paint. Gasol just casually drops it in. Gasol setting a screen. That was not a good chance. Gasol มันทิ้ง running the pick and roll. Fires away. ถ้ามันเริ่มกลัวผมพี่ก็ทำแต้มง่ายขึ้นถ้ามันกลัวพี่ผมก็ทำแต้มง่ายขึ้นต้องแบบกล้าเล่น2 คนอ่ะ Gasol with a well-timed pick. Gasol with a big-time block. An open 3 on the เฮ้ย way. เขียวเฉยว่าตกฟ้า 3 points off the board.
อันติใกล้มา The แล้ว defender อุ้ย is ล้ม dropped. A tough three-pointer. That's a bad shot. Fakes it, didn't shoot. Uncontested three-pointer. No good from the three-point line. Gasol, an explosive finish ไม่ at ส the นเลย rim. ครับเล่นเขาเน้น3เยอะเกินเล่นกันง่าย Not much time left now. A good Ui, look for three. lụt cùi. Gasol running the pick and roll. Fakes the shot. Gasol sets a solid screen. Going for the ช้าหน่อย dunk. จะได้อ Finishes ยู่ with a commanding slam. Launches on top of defense. An off-balance shot. No good. Gasol ผม with a ซัดกระซอยเยอะหน่อย well-timed pick. มันนันตีมาเลย Blows by the ไม่ได้ D. กัน A เอาแย่ wide แล้ว open three. ไม่ลงไม่ลง Time is running out. Missed an เอ้า opportunity there. กระซอนตีเด็กจูริโอได้ A clever fake. Gasol setting the pick. Goes straight for a three-pointer. The D was too tight on that shot. Fires one off. I'm afraid time is not their friend right now. ตี Pump fakes. Setting a screen. A wide open shot. Knocks it down. ได้ป่ะผมเอลตันเหรอ Great defense. Gasol setting the pick. Just casually drops it in. Gasol with the block. Uncontested three-pointer. Curry with the triple. Right. 3 more points for his team. ตี Cut down. 4, 3. What a beautiful three. 3, 2. A good look for 3. Wala na to, Joe. 1. And that's the final buzzer. What a performance from the home team. I'll see you next time. โอเคครับ ถามกระซอเป็นพี่ผมด้วยนะ ได้ครับเดี๋ยวผมถามให้ มันน่าจะตั้งอยู่ที่ 3,500 ถ้าเป็นกระซอ Enhance 4 Enhance 4 Enhance 3นี่แหละ น่าจะ3ไม่ก็4อ่ะจำไม่ได้อ่ะ โจคิดผมปะล่ะ จาก 3,700 ผมให้ 3,300 เลย มีเสื้อด้วย เสื้อเท่ๆ เสื้อทีม 2 ทีมด้วยนะ ลุ้นแน่นๆ บัตรถาวรก็เติม
เราซุกเงินเดือนได้ก่อนนะวันที่10 ถึง 13นี้ได้ยังไงก็ทักมาบอกผมก็ได้นะเดี๋ยวผมลดให้พิเศษเลย ถ้าเป็นไอดีผมนะไอดีคนอื่นผมลดให้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะพี่แล้วค่อยบันทึกหน่อยอันนี้ชื่อเฟซผมนะผมส่งมาให้ในแชทอะที่เจอรี่ขยี้ใจอะถ้าอยากว่าอยากดูตัวไหนเพิ่มเนี่ยผมแคปไปให้เอานี้ก่อนทักเฟซผมมาผมแคปให้ดูว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ระหว่างที่พี่คณิษฐายังไม่นี่ใช่ไหมผมก็เดี๋ยวผมทำเควสดองของรอให้เพิ่มอีกกดโดนทิ้งไม่ได้นะ Both teams are ready to go. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and you're playing Duck City Dynasty. Tip-off is next. The defender cannot keep up. Wide open for a three. Tatum. That's just way too easy. เจอใครอะเนี่ย Rises up with an effortless dunk. Doncic dancing with the ball. An open three on the way. The shot bounces off the rim. Driving for a layup. Lays it up and in. มีเกี๊ยวครับ Oh my goodness, what a move. เดี๋ยวผมส่งให้ดูนะเป็นแชทหนึ่งนะ Tatum with the steal. Goes up for the layup. Tatum makes an easy basket. ทักแบบรู้เลยอ่ะมีเกี๊ยว Gasol, that's a clean block with the right ติด attack. แม่งเลย Elevates. Tatum with the heavy slam. Fakes the shot. Watch out for the dunk. Gasol throws the hammer down. Some tight defense here. A successful contest by the defender. Whoa, great D. Fakes it. Didn't shoot. Shot clock winding down. โอเค The shot is contested. Sinks it Oh my over God. heavy contest. ลูก้าแสกลง A failed drive attempt. Running the ไม่ลง pick and roll. ไปเลยไปเลย Fires away. The touch isn't quite there today. Cannot shake off the defender. Great defense. Lays it up. Tatum เรียกกูรอเป็น buries สอง it อ่ะ down ไม่มีท่า low. อย่างนี้เลย No one was protecting the rim. Pump fakes. Gasol sets a solid screen. Blows by the D. Gasol with a well-timed pick. Some tough luck เฮ้ย there on the แย่แล้ว three. ไม่ถึง A failed drive attempt. That's a deep three. Doncic from way outside. man. I can't believe it. Some tight defense here. Fakes the shot. A wide open three. Curry doing what Curry does. The defender is shaking off on that one. Open look. Tatum. Shot is good. เดี๋ยวทำเล่นดีจัด That's some solid defense. Wide open for a three. Curry with a circus three-point shot.
Create space with the crossover. The defender cannot keep up. Tatum setting a screen. ปิงอะไรวะ George ไม่สวย gets the seal. Gasol with a well-timed pick. Cannot shake off the defender. Blows by the D. Gasol setting a screen. That's a quick release. George drains the three-pointer. Create space with the crossover. Some tight defense here. Every possession matters now. Great defense. สกิน2 Shot clock about to expire. Launches on top of defense. Better slow it down now. เล่นเลย Not ก็ได้ much เพื่อนนะ time ต้อง left 4 แต้มเลย now. A failed drive Yeah, Dan. attempt. Cut down. 4. They just couldn't get a shot off in time. 4, 3, 2, 1. And that's it. The game is over. They couldn't get it done this time, but they'll bounce back. กันยากยาก ในแข่งเหรอในแข่งก็มีคนเล่นนะ แต่ไอ้นั่นเล่นบ่อยกว่า พวกคัดสั้นใครก็ได้ว่าดับหมดเนี่ยก็ The players are making their entrance. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. Okay, now, the opening tip. And we're underway. Shoots with conviction. Defense is all over. Gasol scores with a dunk. That's some solid defense. Uncontested three-pointer. Not feeling it from beyond the arc. Fires away. You should never leave Curry open like that. Another lead change in this heated game. Rises up. Throws the hammer down. ดูผม A big ดูจะคิดอยู่ basket. They got the ว่ามันทำอะไร lead. อยู่ Oh my goodness, what a move. A clever fake. Now that's what we call a brilliant pass. Goes straight for a three-pointer. That was not a good chance. Shot clock winding down. Jokic with the assist. Gets a good look. Tatum hits it. That
that player gives them the lead. A long-range three-pointer. You won't be making that shot every day. ที่จะดิฟ Cannot shake off the defender. Watch out for the dunk with the rack attack. Going for the dunk with the heavy slam. That's some solid defense. A tough three-pointer. That's a bad shot. เรียบร้อย Fakes it, didn't shoot. Time is running out. A good look for three. Tatum knocks down the three. Fakes the shot. The defender is shaking off on that one. An open three on the way. Oh, an unfortunate miss from downtown. Blows by the D. The shot is contested. Makes a tough three. ไอ้เด้อ A failed drive attempt. Shoots with conviction. A missed attempt from three. No. Fakes it. Didn't shoot. Create space with the crossover. Blocks the shot. Shot clock about to expire. เป็นอยู่รอนานแล้วเนี่ยเมื่อกี้ Wide open for a three. The shot bounces off the rim. Pump fakes. A good look for three. Curve. Hits it. Defense needs to be better now. Oh my goodness, what a move. That's a nice dish. Quickly takes it to the rim. Jokic lays it in. Now that's too easy. A clever fake. Pump fakes. Open look. Gasol secures the two-pointer. The defender is shaking off on that one. Dream shake from Jokic. A close range shot. Jokic buries it down low. No one was protecting the rim. A clever pass. Launches on top of defense. Better slow it down now. Uncontested three-pointer. Defenders are going to have a hard time now. Fires away. Gasol, 3 points off the board. Dream shake from Jokic. Attacking the basket. Jokic just walks in and adds 2 to the scoreboard. Cut down. 4, 3. Tatum with the big rejection. And this one is in the books. Hope they'll use this loss as motivation for the next game. มันตึงอยู่แล้วเราเล่นได้หรือเปล่า เล่นนะมันก็ไม่ได้แบบว่าทำอะไรไม่ได้เลยอะ อยู่ที่เราอะ
นดังวะ The players are warming up. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and you're playing Duck City Dynasty. Okay, now, the opening tip. The defender cannot keep up. An open three on the way. Curry hits it. Defense needs to be better now. หลังให้อยู่ไล่อยู่ มุมดีนะ Fakes it. Didn't shoot. Gasol running the pick and roll. Curry. What a beautiful three. And we're all tied up. Create space with the crossover. A clever fake. A tough three-pointer. That's a bad shot. โอ้โหเกมในบอลดี Excellent pass. Goes straight for a three-pointer. A missed attempt from three. No. Shot clock about to expire. Tatum knocks it down. มันถึงไม่ให้โดนไงโดนแล้วออกไม่ได้ To the paint. Just casually drops it in. The game is tied. Elevates. Tatum. An explosive finish at the rim. Curry, a quick shot off the catch. That was not a good chance. Gasol with an effortless dunk. And we're all tied up. A wide open three. Curry knocks down the three. Fakes the shot. That's a nice dish. Pump fakes. Shoots with conviction. Defense was all over. Fakes the shot. That's a slick move. Wide open for a three. ไอ้หลง The touch isn't quite there today. Jokic draws the D and kicks it out. What an incredible assist. Watch out for the dunk. Jokic scores with อ๋อ a อ๋อ dunk. จิวจิวเล็บแหลมมากตัดเล็บดีกว่านี่ Shoots from way downtown. That's to be expected. แย่ละอย่างนี้ส A บาย wide open three. Oh, an unfortunate miss from downtown. A wide open shot. Sinks the basket. Jokic sets a solid screen. Tatum with a rim rattling dunk. เหมือนข้างๆมากกว่ามั้งตบในไม่ได้ดีแล้วอะ Cannot shake off the defender. The defender cannot keep up. The defender is shaking off on that one. Not much time left now. Great defense. An open mid-range. Gasol เวลา hits ไม่มี it. แล้วพี่การ Dream shake from Jokic just denies the Get it back. shot. A clever fake. The Tatum sends it away. Fakes it, didn't shoot. We got ourselves a tight ball. Jokic, that's a clean Damn it. block. Shot clock winding down. Gasol. Tatum with a big time block. Uncontested three ตัวเรามี pointers. ไกลกว่านี้ It's ไม่ให้ just เอาเก็บภาพมา way ดิ too easy. พี่การก็ดูเอาอะ Blows by the D. A Tatum just denies the shot. Pulls up from mid-range. Missed ถ้า it. จุดเก็บอาการมึงก็ Cut กล้าเล่น down. ไปเลย Four. ตามไม่ทันหรอก Two. Goes straight for a three-pointer. And that's it. The game is over. This is a learning experience. I'm sure they'll come back stronger next time.
คือตอนนี้ผมลองเป็นใจนิดดูแต่แต้มมันจะยากทำแต้มยากกว่า ถ้าไม่มีอันติตึงไงงานตึงถ้าอย่างนี้ที่เล่นแดนสามได้เปล่า พี่ทำแต้มได้ปะล่ะผมทำแต้มไม่ได้นะถ้าไม่มีแสงอะ ถ้าไม่มีแสงทำแต้มไม่ได้แต่ถ้าเกิดเกมดังส่งอะไรเงี้ยมันเล่นกับพี่ได้ไง ดังส่งไปปุ๊บมันก็ตบจังหวะเหมือนเดิมอะพี่ดังส่งอะถ้าไม่ได้ตัวดังรับแล้วดังไปอะจริงรับจริงถึงรับแล้วดังไปมันก็จังหวะเดิมอยู่ดีมันก็รอใต้เป็นเอามันไม่เหมือนสแลมดังอะส่งแล้วมันดังเลยอะที่มันต้องรอคนรอคนส่งคนหนึ่งอะคนเดียวมันตบได้หมดเลยอะถ้าอย่างนั้นได้มันน่าจะนี่หน่อยก็โอเคอยู่นะแต่ก็คือแบบคือถ้ามันไม่โลกอะคนเดียวตบได้หมดเลยโหเจอของหนักกันดีแล้วเนี่ยกัดสอบมันเดียวแล้วกันไม่รู้กันอาจจะเจอบัตรมั้งคนอย่างนี้แป้นระเบิด Both teams are ready to go. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and I will be the commentator for today's game. Tip-off is ไม่ได้ตึง next. เลย Gains the first possession. Giannis making a statement with that block. That is not a smart decision. That one's unlikely to drop. Giannis coming in strong to the paint. Pump fakes. Some tight defense here. Oh my goodness, what a move. A failed drive attempt. Elevates. Gasol with an effortless dunk. It's a brand new ball game from now. เดี๋ยวก็ชิน Great นะ defense. Shoots with conviction. An Oi, off-balance oi. shot, no good. Fakes it, didn't shoot. Gasol. George with the block. เดี๋ยวต้องมองเนี่ยคุณกดดังเร็วเกิน Giannis on the drive. ไหนวะ Giannis throws down a ferocious slam. Gasol sets a solid screen. Gasol with the rack attack. We're back to even now. The defender is shaking off on that one. Giannis just casually drops it in. Gasol setting a screen. An open three on the way. Curry drains the three-pointer. And they take the lead. Create space with the crossover. Giannis. Pure dominance on display ไม่ต right บโดนเมื่อไหร่ there. เนี่ย That player gives them the lead. Gasol with a well-timed pick. Gasol, an explosive finish at the rim. Another lead change in this heated game. Some tight defense here. โอ้โหเจลฟันแทกผมก็ตบโดน Giannis scores with a dunk. A big basket. They got the lead. A wide open shot. Gasol secures the two-pointer, and they take the lead. ไปใกล้มันนะพี่เพราะว่าตีมมาแล้ว Paul makes a pass with the posterizer. Another lead change in this heated game. A clever fake. Gasol setting the pick. Fires away. Whew, missed an opportunity there. ก็โจมาเหมือนมันได้นะ มาล็อกขา แต่ไม่ต้องโดดรีบาว For the dunk.
Finishes with a commanding slam. That's some solid defense. Fakes the shot. Launches on top of defense. The D was too tight on that shot. Gasol with the ทางโท heavy โจวันนี้มันค้ำ slam. ไม่ตรงกลางไงพี่ต้องมาทางที่ไม่มีโทโจอะโอเคบอลแข่งอีกแล้วอะไรวะ Throws the hammer down. Cannot shake off the defender. Gasol sets a solid screen. A tough three-pointer. A missed attempt from three. No. แล้วก็จะมี Gasol with โค the บี้ rack เข้ามาเหร attack. ออนาคตไม่แน่นะแต่เซิร์ฟไต้หวันเซิร์ฟอะไรพวกนี้ยังไม่มีเข้านะน่าจะนา Now นมาก that's อะ what ถ้า we มี call a brilliant pass. Excellent pass. Fakes it, didn't shoot. Blows by the D. The shot is contested. Time is running out. And off balance. Get it, Gasol blocks the shot.ไปสวยโทโจ With the big rejection. What an incredible assist. There's still time for miracles. Gasol with the heavy slam. They pulled one back. Giannis coming in strong to the paint. They've turned the tables. เล่นกับโทโจกันดีกว่า A good look โอ้ for ย three. ผมว่ะ George. Defenders are going to have a hard time now. And they're back on top. ระวังโดนชนนะ A clever pass. Giannis on โอ้ the โหเฟล drive. คอนแทคอีกแล้ว Giannis throws เอา the วิทายได้ปะ hammer down. เดี๋ยวแต่วันต้องนอนโดนสติลอีกอะตอนคิดพอสติลนะ Now that's what we call a brilliant pass. Cut down. 4, 3. Rises up. Gasol. An explosive finish at the rim. มันทำแต้มทันอยู่นะ 2, 1. เฮ้ย Open ชู look. เฉย Giannis Low. sinks Yeah. the basket. Time for the tip-off. Wins the opening tip. That's a nice dish. With a well-timed pick. อุ้ยแย่อะไรอย่างงี้ อยู่ลายหนึ่งตั้งที่ ต้องส่งเป็นเลขอะแก้ไม่ได้หรอกไปเลย Strong to the paint. Great defense. That's some solid defense. Goes straight for a three-pointer. That was not a good chance. Oh my goodness, what a Gasol! Just denies the shot. Paul dishes the ball to his teammate. The defender cannot keep up. Goes straight for a three-pointer. Not much time left now. Create space with the crossover. Cannot shake off the defender. Some tight defense here. Cut down. 4. Gets a good look. 2. Gasol. Shot is good. Tie game. The pressure is on. 1. Paul makes a pass. This one isn't over yet. Overtime is on the way. We'll start with a jump ball. จำไม่ได้ Fakes the shot. Giannis coming in strong to the paint. Oh! Giannis with those long arms. Launches on top of defense. Hits it despite being heavily guarded. Shoots with conviction. Defense is all over. Going for the dunk. Giannis with an effortless dunk.
Go. Giannis Oi. blocks the shot. Giannis on the drive. You feel it. Giannis just casually drops it in. Gasol setting a screen. The shot is contested. Better slow it down now. Cut down. 3. A clever pass. Giannis scores with a dunk. รียังไงถ้าปล่อยแบบนั้นผมรีไม่ได้หรอก 1. A long-range three-pointer. It's a disappointing loss, but they'll learn from this and try แต่ harder ว่า next จังหวะมัน time. นี่ไงมันค่อยน่าปล่อยอ่ะงั้นผมรีไม่ได้หรอกเนี่ยประเด็นคนนี้ผมรีเท่ามันนะจริงๆแล้วอะแต่คือแบบเราเสียจังหวะที่แบบว่าเนี่ยอืมอืมอืมโดนตึงๆอ่ะไอ้ท่าวิ่งที่มันคูลดาวน์ไว้มาตลอดเลย มันเล่นยากถ้าพี่ปล่อยบอลเอาเคยรีบปล่อยบอลหลักอ่ะพี่เล่นยากอยู่แล้วพอจอร์จมันก็ทำแต้มหลักให้ไม่ได้ไงเพราะส่วนใหญ่พี่ต้องแบบเล่นแบบว่าไม่ค่อยถือบอลอ่ะถึงจะเล่นง่ายแต่ผมก็ไปคิดไม่ออกเหมือนกันเล่นคอมอะไรดี เมื่อก่อนเลย โอ้ย ลูก้านี่ยอดทิ้งเลย มาดินี้ในเวลากาซอ3 แต้ม เนี่ยเดี๋ยวเราตามไปได้เวลาเดี๋ยวเราตามหรือเปล่า มีประสานได้เรียกประสานได้ The players are warming up. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and you're playing Duck City Dynasty. Okay, now, the opening tip. And we're underway. A good look for 3. Some เอ๊ะ Luka ก็โจ magic เดี๋ยวกู on แจกสูตร display ชนะบอล right there. เดี๋ยวกูดันให้ Shoots from way downtown. You won't be making that shot every day. An open 3 on the way. Not feeling it from beyond the arc. Watch out for the ถ้าเสือกบอล dunk กูก็เฟียวก่อน with แค่ a heavy slam. ส่งให้ผมส่งให้ผม Uncontested 3-pointer. No good from the 3-point line. With แก the ทำเงี้ย rack ทั้งวัน attack. เดี๋ยวกูพิงส่งถ้าเจอบอลนะ Shot clock winding down. Oh my goodness, what a Ah. move. Oh no, I don't want to see that miss again. ไม่เคยเวลาไม่เข้าวะ Shoots with conviction. That's a bad shot. A tough shot. Not a smart Oi. play. Gasol Nah, just ni- casually drops it in. แต่โจกูพิงเองกูพิงให้ Blows by the D. Going rush deep. Julio rises up for that block. บอลมันตบได้ให้ผมพิงให้ง่ายสุดแล้ว Pulls up from mid-range. Julio knocks it down. แย่ละไอ้แพ้บอล บอลมันโหด ถ้าเราไม่ทำสูตรกินเกมใส่มันนะเล่นยากอยู่ตัดไม่เข้าอากาซอดันฟูจิ Pump fakes. Boom. Ui. With the big
Weak rejection. แย่อย่างงี้ A clever fake. Shot clock about to expire. A tough three-pointer. The D was too tight on that shot. Fool. เชี่ยเก็บบอลเสร็จกูสติลกูปั๊บ An open mid-range. Sinks the เสียชิบหาย basket. ยอมก็ได้วะงี้ Going rush deep. Pump มัน fake. ไม่ใช่ตัวขีดหรอมันดันได้ไม่ไกลวะเนี่ยได้ละ A wide open three. Doncic stays hot from the three. The game is tied. Gasol. That's a clean block. Gasol setting the pick, running the pick and roll. Gasol sets a solid move with the block. Elevates. Gasol with the posterizer. A wide open shot. Julio. Shot is good. It's a brand new ball game from now. Fires away. Some tough luck there on the three. Tie game. It's anybody game right now. The defender is shaking off on that one. Time is running out. DeRozan sends it away. Great defense to force a shot clock violation. ยิงมาพี่ท้ายก็ได้นะมีนี่อยู่อะอันติด พี่มีเอาตีเหมือนกันนะ อันติมันกดจบได้ไง Rush deep. Cut down. 4, 3. The shot is contested. 2. An off-balance shot. No good. Scores with a dunk. ทีเราก็ตึงกันตอนเนี้ยพร้อมเจอทุกทีม And that concludes our game. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish. ยังไงอ่ะเนี่ยเราว่าแล้วแต่คนชอบไปดิว่าข้างในก็เล่นยากเกมเนี้ยยากหมดเลย เดี๋ยวพี่พักก่อนเลยเริ่มมันกว่า โอเคครับทีมโชนใครอะกาก้าใหม่ ปุ๊บปั๊บไม่กลับบ้าน ทีมผมไม่กลับบ้านเลยเนี่ยเฮ้ยใครวะเนี่ยโมยไหนไม่รู้เฮ้ยกิ๊บบอกมาแล้วเป็นอะไรดีพี่ให้เบิกหน่อยนี่นะแม่ที่ฮะเจอตึงมาดิแต่เป็นคนดูขอดูโจขีดเอาดิพิการมาโจอ่ะ
ใช่นี่ไงคนในช่องกูเขาอยากนะอะไรวะนะอยากเห็นเพราะว่าเขาสนใจดีนี้ไงแต่กูก็ขายของเต็มที่เลยนี่คือโจคิดเจมาเกมแบบน่าจะออนโมบายมันจอยแบบเอาเคเจเก็บไปเล่นไอดีเจนันก็ได้เดี๋ยวเอาดิโทโจมาดีนี้ตาหนึ่งโทโจจบแล้วบอกดูไฮไลท์บอลไงไฮไลท์ตัวเองลงไอจีสตอรี่อยู่มันตั้งนี่ไงนั่งดูย้อนหลังที่ตัวเองไปแข่งบอลไงหาลงสตอรี่โดยเอาจนยอมแพ้เลยเหรอดูนี่มีเสื้อทีมด้วยเซกูสิบไม่ไหวนะแพงเกินเกือบ25,000ป่ะ15,000เสื้อตัวหนึ่งเอ็กซ์คลูซีฟแต่เสื้ออันนี้อันหนึงก็8,000เพชรละใช่ปะเสื้อธรรมดาเอออืมเอาเดเอาจริงด้วยมาเด เอามาดิ The players are warming up. This will be a fun game to watch. This is คนดู Kendrick เขาอยาก Perkins, ดู and โจ I คิ will ด be ไง the commentator เขาขอ for ตาหนึ่ง today's game. We'll start with a jump ball. Wins the opening tip. Jokic sets the screen. Driving for a layup.
Jokic just walks in and adds 2 to the scoreboard. มันก็ Fakes the shot. ยิง3 แต้มช้าๆหน่อยเร็วก่อนเร็วบอล Pump นิดนึง fakes. Great hustle play Ui. from Curry. Curry, that's a แต่มัน clean ตก block. อุ้ยโอ้โห A clever fake. Excellent pass. The shot is Eh, contested. A missed attempt from 3. No. โอเคแคมละ That's a big body setting the pick. Curry, a quick shot off the catch. Curry with the triple, 3 more points for his team. Another lead change in this heated game. Jokic setting the pick. Gets a good look. Jokic, shot is good. That player gives them the lead. ถ้าดังตกโคตรง่ายของโจ Fakes it, didn't shoot. Pump fakes. Shot clock about to expire. A Một quân hai tay lá còn đi vào. Defense was all over. What an incredible assist. เฮ้ยอย่างนี้ไม่ค่อยดีว่ะ The เพื่อน shot. Kaminga Ôi. with the block. Time is running out. Back Jokic Ờ. blocks the shot. เออ Fires away. Curry doing what Curry does. ถูกยิงก้าว A clever fake. ไม่กล้าแบบอยาก Jokic draws the D and kicks it out. That's a nice dish. An open 3 on the way. Not much time left now. Curry finds Miễn Thompson tỷ for the khá. 3. A clever pass. Fakes it. Didn't shoot. Open look. ใครเรียกอะไรวะ Jokic sinks the basket. Jokic sets the screen. Fakes the shot. Uncontested 3-pointer. ไม่ลง Not feeling it from beyond the น้อง arc. น้อง Pulls up from mid-range. Knocks it down. เป็นไรวะ มีแต่คนยิงโง่ไม่ถูก ได้แต้มเหมือนกันหรือเปล่า That's a big body setting the pick. Wide open for Yeah, a that's 3. Curry with a circus 3-point shot. เกมนี้แม่งแบบ Jokic sets the screen. Dream shake from Jokic. A Tổng mang clever này. fake. เกมนี้แม่งไม่ Shot clock winding down. Lên thuyền có A dù. good look for 3. Curry. 3 points off the ส board. ลับลุ่มสองกิน เราว่างเดินวน Blows by the D. เหี้ยแล้ว Not much time left now. A wide open 3. Curry hits it. Defense needs to be เบียน better ตี2 now. อันเอ้ยอันเดียว ตรงโต๊ะตรงโต๊ะ โอเค โต๊ะยิง Dream shake from Jokic. Fires away. ไม่ลงเลิกส่งตลอด Knocks ชีวิตอะ down the 3. Cut down. 4, 3. That's a big body set in the โจคิด pick. ตบ Jokic just denies the shot. What ดู a ดิพี่คณิต performance หา from ดู the เอา home ดูเอา team. ละกัน I'll ว่า see you โจคิด next ผมเปล่า time. 8 แต้ม 2 รีบาวด์ 2 บล็อกป่ะ นี่จะผมไม่กล้ายิงเนี่ย ไป ขายของ ขายของจัดแล้วไปแล้วโทรโจหมดประโยชน์แล้ว ได้เวลากูเปลี่ยนไอดีแล้ว
กิฟต์อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ดีนี้ด้วยกิฟต์ไอดีไหนไอดีไหนทำอะไรไม่รู้ไปก่อนละBoth teams are ready to go. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and I will be the commentator for today's game. Okay, now, the opening tip. Wins the opening tip. Gasol with a well-timed pick. Gasol just casually drops it in. Oh my goodness, what a move. ลูกผู้ชายหนึ่งได้ป่ะขี้เกียจช่วยป่ะ Now that's what we call a brilliant pass. Fires away. Shot clock about to expire. Some Luka magic on display right there. A big basket. They got the lead. Fakes it. Didn't shoot. Going for the dunk. Gasol with the effortless dunk. And they take the lead. Gasol setting a screen. Not much time left now. Driving for a layup. Gasol lays it up and in. Another lead change in this heated game. Gasol setting the pick. An explosive finish at the rim. That player gives them the lead. Gasol running the pick and roll. A difficult mid-range shot. Shot clock winding down. Nice D on that play. A clever fake. Time is running out. Excellent pass. With the rack attack. Create space with the crossover. Time is running out. That's a clean block. Gasol sets a solid screen. Curry with a circus three-point shot. Blows by the D. Gasol running the pick and roll. Rises up. Gasol throws the hammer down. Pump
fakes. Gasol setting the pick. Cannot shake off the defender. ก็ Watch out for the มีหมุน dunk. โชว์หนึ่งทีว่ะ Gasol with the posterizer. Gasol with a well-timed pick. What an incredible assist. Shot clock ไป about เล่น to กันช้าจังวะ expire. เขาเนี่ย An open mid-range. Doncic secures the two-pointer. เห็นล้มไปเลยมาแทนท่านี้ไงยังไม่รู้ว่าลุกไป Fakes the shot. A good look for three. Curry drains the three-pointer. เนี่ยเป็นลุกไปเกิน The defender cannot keep up. That's too far out. I'm afraid that's it. Not too much of a chance อ๋อ now. เจ้าสาม An open three on the way. Curry will hit that shot 24/7. The shot is contested. The D is too tight on that shot with the heavy slam. Gasol sets a solid screen. Doncic finds the open man. A tough three-pointer. The three is good. Curry just ignored the defense. Cut down. 4, 3, 2, 1. To the paint. Tatum scores with a dunk. One shoots from way downtown, and that's the final buzzer. And they come away with the W.คิวก่อนไปกันนะคือนี่ก่อนดิโดนแย่งไปมีอะไรอ่ะ The players are making their entrance. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. Tip-off is next. That's a slick move. Uncontested three-pointer. The touch isn't quite there today. Fakes it. Didn't shoot. Great defense. A clever pass. Wide open for a three. You should never leave Curry open like that. That's a big body setting the pick. Launches on top of defense. Better slow it down now. ไอเชื่อผมว่าดูยากจังวะ Shot clock winding รอเล่น down. น่ะอุ๊ย No hesitation for that shot. จริงว่ะ Defenders are gonna have a hard time now. The game is tied. Pump fakes. Gasol setting a screen. Elevates. Gasol just casually drops it in. A wide open three. 3 points off the board.
take the lead. A clever อ๋อ fake. ทำเราพุ่งหมดแล้ว An open three on the way. The shot bounces off the rim. Watch out for the dunk. Gasol with the rack attack. That player gives them the lead. The defender is shaking off on that one. มาสกีอย่างไร Uncontested three-pointer. ดูเรื่อง Hits it. Defense needs to be better now. Another lead change in this heated game. Fakes the shot. A failed drive attempt. That's a nice dish. Tatum with an effortless dunk. It's a brand new ball game from now. That's some solid defense. Sends it away. Lays it up. Buries it down low. No one was protecting the rim. Gasol running the pick and roll. Some tough luck there on the three. Pump fakes. To the face. Scores with a dunk. And we're all tied up. พี่ยังไม่เชื่อไม่ได้ผมนั่งกระดึ๊บมา Some tight defense here. Quickly takes it to the rim. Jokic nails the two-pointer. Gasol with a well-timed pick. An off-balance shot, no good. Wide open for a three. What a beautiful three. Face it, didn't shoot. A wide open three. Oh, an unfortunate miss from downtown. Fires away. Not feeling it from beyond the arc. Not much time left now. Some tight defense here. A good look for three. อย่าไปไหนวะ How กู did Clay miss that shot? Dream shake from Jokic. A close range shot. Shot clock about to expire. Jokic just walks in and adds 2 to the scoreboard. บอลถือว่าวอร์มไม่เป็นไร That's a quick release. That was not a good chance. อะไรวะ I'm afraid time is not their friend right now. And this one is in the books. This is a learning experience. I'm sure they'll come back stronger next time.อยากลองอ่ะได้ดิว่าก็ต้องให้ยานิทำแต้มแล้วแบบเนี้ยเพราะเป็นระหว่างที่เททัมทำแต้มมันก็เททัมโดนลุมได้ไงเพราะกูชูตไม่ได้ต้องให้ยานิทำแต้มคนเดียวไปเลยถ้าจะเล่นคอมเก็บดังเก็บบอล
The players are warming up. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and I will be the commentator for today's game. We'll ถึงว่า start ที่ with ได้ a เป็น jump ball. ได้สิทธิ์เป็นอันดับหนึ่งใช่ไหม Cannot ไม่หมายถึง shake ไม่ off ได้ the หมายถึง defender. ไม่ได้หมายถึงทีม NBA ดิหมายถึงว่าทำไมเด็กคนนั้นถึงจะเป็นที่หนึ่ง Shot is ใช่ไหม good. ที่จะหมายถึง 4เมกา Blows by the D. Finishes with a commanding slam. ก็คือผลงาน Back ผลงาน even ดีอะ now. รางวัลส่วนตัวมันกวาดเรียบหมดเลย เคยได้มาครบหมดแล้ว Jokic sets the screen. Fires away. No good from the three-point line. Jokic just denies the shot. Giannis coming in strong to the paint. เฉลี่ยเป็น9 แต้ม Uncontested three-pointer. That's just way too easy. A big basket. They got the lead. The defender is shaking off on that one. Giannis with a jaw-dropping dunk. That player gives them the lead. Sets a solid screen. Oh my goodness, what a move. Create space with the crossover. Excellent pass. Goes up with strength. Jokic has all sorts of ways to finish. A big basket. They got the lead. แค่ในนาตี้อ่ะอุ้ย Elevates. Pure dominance on display right there. Another lead change in this heated game. ไม่ใครไม่รู้ไม่ค่อยมีคนเล่นโจคิด Goes straight for a three-pointer. A missed Penalty, attempt from Jokic, three. No. Giannis on the drive. Giannis, an explosive finish at the rim. What an incredible assist. Shoots with conviction. That's a bad shot. แต่บอกว่ามันเป็นเสื้อแบบตัวเก่าอ่ะ Rises up. Tatum with the Đang heavy gan, slam. The defender cannot keep up. Tight defense right there. That's some solid defense. Giannis blocks the shot. Going for the dunk. Tatum throws down a ferocious slam. Create space with the crossover. The floor is looking slippery out there. Blows by the D. Gets a good look. Hits it. Fakes the shot. To the paint. A thunderous dunk over Jokic. Giannis is unstoppable. A good look for three. Curry doing what Curry does. ไล่บอมบล็อกไกล Elevates. Giannis with a rim rattling dunk. That's a big body setting the pick. Jokic sets the screen, shoots with conviction. Defense was all over. A clever fake. Now that's what we call a brilliant pass. Knocks it down. Goes up for the layup. Tatum makes an easy basket. ให้คาปุตัก Giannis with the block. An open three on the way. อุ้ย Knocks ลูกแรกลง down เลยเหร the อ three. The defender is shaking off on that one. Open look. Sinks the basket.
the supermodel. Fakes the shot. Cut down. 4, 3. Whew. Missed an opportunity there. And that concludes our game. And there it is. A big win for them. ใช่ไหมผมว่าคำนี้ก็โหดดูสนุกด้วยThe players are making their entrance. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and you're playing Duck City Dynasty. Time for the tip-off. ก็ต้องรออีก5-6 วันอะถึงจะสตรีมเฟซได้ Watch out for the dunk. Gasol throws the hammer down. Giannis coming in strong to the paint. Oh my goodness, what a move. With a hard strip. Gasol with the big rejection. That's a nice dish. Pulls up from mid-range. Time is running out. Tatum hits it. Setting a screen. Open look. Knocks it down. It's a brand new ball game from now. A clever fake. The defender cannot keep up with a jaw-dropping dunk. Gasol setting the pick. Clay with the catch and shoot. Oh, a miss? What's going on with Thompson? Giannis coming in strong to the paint. Giannis just casually drops it in. Great defense. Rises up. Gasol finishes with a commanding slam. Some tight defense here. Wide open for a three. Some tough luck there on the three. Going for the dunk. Gasol. An explosive finish at the rim. The game is tied. Oh my goodness, what a move. Throws down a ferocious slam. The defender cannot keep up. Blows by the D. A clever pass. Fakes it. Didn't shoot. Pulls up from mid-range. Shot is good. We're back to even now. อันตีจะมาแล้ว Create space with the crossover.
The defender is shaking off on that one. Here comes the supermodel. Pump fakes. Watch out for the dunk. Giannis with the heavy slam. The defender is shaking off on that one. Excellent pass. An open mid-range. Thompson sinks the basket, and we're all tied up. Giannis on the drive. Giannis. Pure dominance on display right there. Setting a screen. Just too quick for the defense. A wide open three. Defenders are going to have a hard time now. And they take the lead. Giannis coming in strong to the paint with the rack attack. That player gives them the lead. Gasol with a well-timed pick. A good look for three. The touch isn't quite there today. Gasol ไม่อยากปิง scores ให้ with ล a ง dunk. ก็เลยมาเติม And เกรด they ที่เพจ take เจ the นันเกมมิ่ง lead. ดัชซิตี้ราคาถูกลืมเลยวันนี้ To the paint. ก็อยากเติมเกมดัชซิตี้ With รา the คาถูกซื้อขาย effortless ดี dunk. ถ้าไปที่เพจเจนัน Another เกมมิ่ง lead ได้เลยครับ change in this ลิงก์ heated ใต้คลิป game. ตัมโบมาถึงทิศออก We got ourselves a tight ball game. Create space with the crossover. The shot is contested. An off-balance shot, no good. ไอ้เหี้ยไม่มาใช้อันติติ๊บเลย Throws the hammer down. เอาไงดังวีท้ายดีวะ Oh my goodness, what a move. แบบเหลือเวลาให้เก็บบอลนิดนึงหรือไงตัดก่อนวะ Gets the seal. Yeah. Not much time left now. 4, 2, Giannis on the drive. Giannis with the effortless dunk. And they're back on top. 1. And that's the final buzzer. What a performance from the home team. I'll see you next time.ได้ทุกคดีจะไม่ของกูอ่ะThe players are warming up. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. We'll start with a jump ball. Gasol setting a pick. Wide open for a three. The shot bounces off the rim. Going for the dunk. Scores with a dunk.
The defender cannot keep up. Elevates. Throws the hammer down. The game is tied. Great defense. Giannis. An explosive finish at the rim. Running the pick and roll. An open three on the way. Knocks down the three. แต่ว่าไม่ได้ที่ทีมแล้วใช่ไหมกันนะ A big basket. They Sân got lệ. the lead. Blows by the D. A failed drive attempt. A clever fake. Giannis coming in strong to the paint. And they take the lead. That's some solid defense. A clever pass. Oh my goodness, what a move. Tatum with a big time block. Shot clock winding down. Giannis on the drive. Giannis with a rim rattling dunk. Cannot shake off the defender. The defender cannot keep up. A wide open shot secures the two-pointer. เนี่ยเราก็ทัน Rises up with the posterizer. Gasol sets a solid screen. A wide open three. Not feeling it from beyond the arc. Kind of forced that one. The defense was all over that shot. Gasol just denies มี the ตีนะมี shot. ตีนะ Here comes the supermodel. yeah, I Not love much it. time left now. Get back, With a get back. jaw-dropping dunk. เลยเทคโคตรไว A failed drive attempt. Open look. Shot is good. เป็นไงวะ Giannis on the drive. Giannis with the rack attack. Some tight defense here. Giannis, that's a clean block. Fires away. What a beautiful three. จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเฮ้ยเป็นใจแล้ว Uncontested three-pointer. No good from the three-point line. Now that's what we call a brilliant pass. A tough shot makes it over tight defense. It's a brand new ball game from now. That's some solid defense. Tie game. It's anybody's game right now. Giannis finishes with a commanding slam. Paul reads it perfectly. Driving for a layup. Paul lays it ว่ามัน in. ว่ามันตบ Now แล้วเมื่อกี้ that's too แต่ตบไม่ easy. โดน Running the pick and roll. That's a nice dish. Wide open for a three. How did Clay miss that shot? ค่อยๆปิงปิงไหล Go ปิง hit ไหล the block. Cut down. Four. Ping khinh. An open three on the way. 3-1. Gasol just casually drops it in. And that concludes our game. Congratulations. That was an exciting game from the start to finish.
แน่นเด็กBoth teams are ready to go. The show will be underway soon. This is Kendrick Perkins, and you're playing Duck City Dynasty. Tip-off is next. แปลกๆไม่แปลกได้อยู่เงี้ย Blows by the D. Launches on top of defense. That's a bad shot. Fakes it, didn't shoot. Gasol with a well-timed kick. 3 points off the board. Cannot shake off the defender. Jokic sets a solid screen. The shot is contested. Doncic hits it despite being heavily guarded. We're back to even now. ลูกสองอ่ะแต่ก็เป็นคนลงแล้วแบบ Great defense. The defender is shaking off on that one. Pump fakes. Fires away. Hits it. Defense needs to be better now. He's so crafty with the ball. Uncontested three-pointer. Missed an opportunity there. Such a smart pass from Doncic. Create space with the crossover. Shot clock winding down. Goes straight for a three-pointer. That was not a good chance. Blows by the D. Pulls up from mid-range. Thompson knocks him down. Fakes the shot. Going for the dunk with the heavy slam. That's some solid defense. That's a big body setting the pick. The defender cannot keep up. That's what happens when Thompson is left open, and we're all tied up. Fires one off. The D was too tight on that shot. Jokic with the assist. Claims he can catch and shoot. A missed attempt from 3. No. A long-range three-pointer is too hard to make a shot from that distance. Fakes it. Didn't shoot. Pump fakes. A successful contest by the defender. Whoa, great D. Fakes the shot. Time is running out. Shoots with that'll slow it down now. ปีนขึ้นไอ้เหี้ย A good look for 3. Doncic stays high from the 3.มีแต่กูปีนขึ้น Oh มาดี my goodness, what a move. A clever fake. A wide open 3. Oh, an unfortunate miss from downtown. The defender is shaking off on that one. Shot clock about to expire. Dream shake from Jokic. Shoots from right under the rim. Jokic just walks in and adds 2 to the scoreboard. Fakes it. Didn't shoot. Gasol setting the pick. Some tight defense here. Fires away. Drains the three-pointer. A failed drive attempt. Doncic setting the pick. What an incredible assist. Dream
Ricochet from Jokic. Not much time left now. Uncontested three-pointer. Doncic stays hot from the three. แยบหลานแท้ Cut down. 4. Some tough luck there on the 3. 3. The 10 shot. A wide open 3. Hope they'll use this loss as motivation for the next game. เอาใหม่ใช่อะไรเอามาทำที่อะไรเราโยกิเพื่อเฟสฮะแล้วนี่คาเปล่าใช่ไหมลัมโบบอกได้นะเว้ยกูกดเลยกันนี่ถ้าลัมโบไม่พูดนะกูไม่เล่นหรอกลัมโบบอกได้นะเว้ยอะไรเงี้ยโยคิผมไม่เก่งผมไปเอาอะไรงั้นไม่ใช่หมายถึงว่าเอาโยคิมาเล่นกับผมเซนเตอร์2 ตัวมันจะเล่นยังไงThe players are making their entrance. This will be a fun game to watch. This is Kendrick Perkins, and I will be the commentator for today's game. Okay, now, the opening tip. ยิงนี่ Pump fakes the อะไร shot. วะไอ้นี่ใครเนี่ย Gasol เรียกใครวะ running the pick and roll. Defense was all over. Bad shot selection right there. Time is running out. A 4-shot and miss. That's a lightning fast release from ดูดิ Curry. ปารามีคาเปล่าปะ That's just way too easy. เอ็นชานนั้นเอ็นชาน4 Create space กูก็ with the ซัดเลยเอาถอน crossover. 0นี่เชี่ยไม่ได้ดู To the paint. Gasol. ได้ไปช่วยแล้ว Scores ตัวใคร with ตัว a มัน dunk. แคปด้วยว่ะ Great defense. A clever fake. Pump fakes. The defender is shaking off on that one. Fakes it. Didn't shoot. Curry sets a solid screen. Shot clock winding down. The touch isn't quite there today. A clever fake. Oh my goodness, what a move. Cannot shake off the defender. ก็สกีแล้วมันฉีกไงเคอ A รี่ส good กีแล้ว look ฉีก for three. Defenders are gonna have a hard time now. Another lead change in this heated game. Fakes the shot. Curry with a well-timed pick. A step-back shot. Drains the three-pointer. A big basket. They got the lead. Gasol
setting a screen, an open three on the way, 3 points off the board. That player gives them the lead. Fakes it, didn't shoot. Blows by the D. What an incredible assist. A clever fake. Curry setting a pick. Step back and pops. Whew. Missed an opportunity there. Cannot shake off the defender. The defender cannot keep up. Wide open for a three. Tough. That's just way too easy. คนเดียวลูกผู้ชายเฮ้ยมาพี่ชัยแล้วได้เวลาแล้ว Curry sets a solid screen. Not feeling it from beyond the arc. Pump fakes. Blocks the shot. ดังส่ง Fakes the shot. Shot clock about to expire. That's a deep three. That's to be expected. Fakes the shot. A wide open shot. Sinks the basket. Pump fakes. A contested shot. Not a smart play. Wide open for a three. Oh, an unfortunate miss from downtown. A clever fake. Uncontested three-pointer. Curry with the triple. 3 more points for his team. Wow, that was way too easy. Create space with the crossover. An open mid-range. Secures the 2-pointer. The defender is dropped. Oh my goodness, what a move. They're leading by a large margin. Fakes it, didn't shoot. Create space with a step back. A missed attempt from 3. No. Thompson with the great anticipation. ไม่ได้ทีเดียวติดเลยเหรอ The Capella block. A wide open 3. No good from the 3-point line. Curry setting a screen. Cut down. 3, 2. Knocks down the 3. Two, 1. That shot was contested, and that's it. The game is over. It's a disappointing loss, but they'll learn from this and try harder next time.ครับผม
Both teams are ready to go. I'm sure we're in for a great game. This is Kendrick Perkins, and I will be your commentator for today's game. Time for the tip-off. That's a slick move. Pump fakes. Gets a good look. Hits it. Fakes it. Didn't shoot. Running the pick and roll with a well-timed pick. A step back shot. Defense was all over. Gasol with the rack attack. We're back to even now. The defender is shaking off on that one. Not much time left now. Open look. The players are looking tired. Running the pick and roll. The defender cannot keep up. Shot clock winding down. Throws down a ferocious slam. Great defense. Attacking the basket. Taylor lays it in. Now that's too easy. And we're all tied up. A clever fake. Gasol setting the pick. Fakes the shot. Some tight defense here. A failed drive attempt. A clever fake. Shot clock about to expire. Clarkson makes an easy basket. That's some solid defense. The floor is looking slippery out there. A good look for three. The shot bounces off the rim. Some tight defense here. Launches on top of defense. An off-balance shot, no good. Pump fakes. Setting a screen. Create space with a step back. Hits it. Defense needs to be better now. A failed drive attempt. A wide open shot. Sinks the basket. Fakes it. Didn't shoot. Giannis making a statement with that block. Great defense. Cannot shake off the defender. An open three on the way. What a beautiful three. The game is tied. Fakes the shot. Create space with the crossover. Curry with a well-timed pick. Pump fakes. Fires away. That's just way too easy. Watch out for the dunk. Giannis. An explosive finish at the rim. A clever fake. That's some solid defense. Blows by the D. Gasol sets a solid screen. There's still time for miracles. Time is running out. A good look for three. Clarkson. 3 points off the board. A wide open three. Hits it. Defense needs to be better now.ดูไอเจอยู่เลยพอดีเมื่อกี้ Gasol setting the pick. The ball is stopped. Cut down. 4, 3. Launches a quick shot. 2. The defense was all over that shot. What a performance from the home team. I'll see you โดนท่า next ที่ไหนก็เต็ม time. ตัวเลยเนี่ยคน อันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมขอพักลงสตรีมแล้วอันนี้ครับถ้าเติมคลิปอะไรนะ
เจนันเกมมิ่งรับเติมเกมดัซซิตี้ราคาถูก แล้วก็